Ya, enggo ndai sibegiken kerna Kata Dibata, si enggo ndai jadi bahanta, Kuan-kuan 6 ayat 12 seh 15. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kitab Kuan-kuanen enda, e me pengajaren guru-guru hikmat, termasuk i je Raja Salomo, nehken pengajaren man kerina kalak Jahudi, kaum bapa bage pe kaum muda. Jadi, guru hikmat enda tiap wari isediakenna waktuna guna mereken pengajaren. Jadi, bas Kuan-kuanen 6 enda lit dua hal pengajaren si idatken kita. E me si pertama, pengajaren gelah pentar. Pengajaren guru hikmat erlajar arah perkis, enda guna kepentaren. Sidah uga kin perkis enda, maka perlu erlajar man bana. Adi sidah i bas gambar enda, lit empat hal idah kami i bas perkis si la banci lang harus sidat kita janah perlu kita ku je erlajar. Si pertama, perkis e kerjasamanya kuat. Sidah kerjasama ia, la ia main tunggal, tapi bisa bekerja dengan temannya, satu tim dengan temannya. Janah i bas kerjasamana e lit biakna, e me biak rendah hati. Sidah labo ia nimai kalak guna menyapa ia, tapi dia duluan menyapa ketika bertemu dengan teman-temannya. E maka biak rendah hati enda ndai teridah pe i bas ia la nggit menang sendiri. Ia la egois, dia mau berbagi satu dengan yang lainnya. Enda me si peteluken, perkis itu mau berbagi. La makan sendiri. Janah si peempatken biak perkis kerja keras. Berat pe beban e, berat pe baban e, banci ibabana adi ras-rasken. E maka ia i bas erdahin la ngenen-ngenen kalak, tapi ia kerjakenna adi aku lebe, adi langa pe banci temanku aku lebe. Nah, la ia nimai mesiah mesie. Bekerja keras, ras adi musim perlego, erdahin ia bersama-sama. Adi musim peludan, ia ngadi ras-ras, tapi dia berbagi bersama, makan makanannya bersama. Enda me si empat hal idah i bas perkis. Jadi ia kerjasamanya kuat, kerja kerasna teridah, sifat rendah hatinya, keramahtamahannya, kesabarannya saling menunggu, dan rendah hati. Ras hidup berbagi. Enda sidah kita arah perkis, e maka nina guru hikmat, "Erlajarlah kam man perkis, gelah kam pentar." Jadi ada karakter-karakter yang harus kita pelajari arah perkis enda, guna banci kita erlajar ku je, gelah banci kita jadi kalak pentar. E maka si peduaken pengajaren guru hikmat e, e me kap pengajaren guru hikmat enda, pedauhlah, ula ngusih kalak jahat. Ula ngusih kalak jahat. E pengajarenna si peduaken. Ras e me jadi bahan khotbahta i bas PJJ-nta. Uga kin kegeluhen kalak jahat. Kegeluhen kalak jahat igambarken i bas piga-piga gambar si lit bas slide enda. Si pertama, mata. Mata si megombang, mata yang angkuh. Pengenenna kin pe la sekat ntabeh natapsa. Arah tatapen matana idah maka ia lebih hebat dari orang lain. Ia merasa dirinya lebih asa kalak si deban. Janah sepele man kalak si deban. Kitik akapna kalak si deban. Idah arah matana. Itu adalah orang jahat. Kalak jahat, pengenen matana pe ngataken maka ia lebih dari orang lain. Nah, si peduaken dilah. Melalui dilahna, rusur ndarat kata-kata guak, kata-kata bohong, mengucapkan saksi-saksi dusta. Arah dilah e, iturikenna si la payo, erpekat ia ras temanna, nuduhken keburuken-keburuken kalak si deban, ntah ipelit-litna si la lit. Memfitnah e, dilah e. Jadi kalak jahat rusur kal iturikenna si la payo kerna kalak si deban, kerna temanna, atau kerna sada-sada pendahin usaha, atau berita-berita bohong. E lidah, e kalak jahat. E maka nina Guru Hikmat, "Ula usih kalak jahat si erbual rusur dahinna." E maka si peteluken, tan. Gambar tan. Kai enda kapndu enda? Gambar ija igariken ia. Kenapa? Munuh. Dia membunuh orang lain. Si banci akapna ibunuhna guna nehi sura-surana. Tangan untuk membunuh. La akapna pas, ntah la akapna cocok nandangi temanna. Dia membuat rancangan jahat, e maka kenca rancangan jahat dia melakukan kejahatan melalui tangannya. Banci ka tan enda ndai melakukan perbuatan jahat dengan menandatangani yang bukan miliknya. Si la sikerajangen e pe banna jadi sikerajangenna. E pakena ka ilmu-ilmu yang lain supaya dia dibenarkan. Melalui tangan ini, banyak sekali tindakan kejahatan yang bisa dilakukan. Nina ndai Guru Hikmat, "Ula pakeken tanndu guna kejahatan." Si peempatken, ukur, pe gambar hati i jenda ibahan. Ukur enda, i je aturna ngukurken hal-hal yang baik. Ersura-sura ndalanken si ngena ate Dibata, bage min arusna. Tapi kalak jahat, sura-surana pe jahat. Sura-surana ngelakoken uga erbanca ceda, uga maka guntar, uga maka kalak lanai siangkan, uga maka kalak bingung. Sura-surana jahat. Sura-sura si jahat enda me si mesera kal pekenasa adi la nulih ku kepentaren ntah pe ku Kata Dibata. E maka kalak jahat enda nahena, dah ndelit je gambar nahe, megegeh gambar nahe enda. Banci ndedeh kalak si deban, ngelakoken kejahaten, hampir bali ras tan ndai. Nahe e pe banci menginjak orang supaya lebih kecil. Arah nahe, dahiken dahin si la pahit. Jadi, adi sidah i jenda, kalak jahat dimulai dari hatinya jahat. Sura-surana kin pe enggo jahat. E maka dari hati yang jahat, keluarlah kata-kata yang jahat dari lidahnya. Teridah pe arah pengenen matana la joresa. Sepele, megombang, kitik kakna jelma kerina. Deba, deba, deba kecidurkenna ka pe, megombang. E maka arah kata ras arah pengenehenenna, arah teridah arah perbahanenna dengan tangan dan kakinya melakukan kejahatan. Ras i bas pengajaren Guru Hikmat ndai nina, enda kerina jahat di mata Tuhan. Si jahat i bas mata Tuhan labo pernah maba kemalemen ate. La ngena ate Dibata gambar-gambar si dah kita ndai adi ipake ku bas kejahaten. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda pengajaren Guru Hikmat si banci siidah kita i bas Kuan-kuan 6. E maka, adi sibaba ku bas bahan perpulungen jabu-jabunta, uga makeken eti nehken Berita Si Mehuli. Uga makeken eti. Lah kam arah lebeta enda enggo lit gambar-gambar eti, enggo lit laptopna, lit HP, lit gambar manusianya yang mengelola eti. Jadi eti situhuna pemere Dibata man manusia untuk mempermudah manusia melakukan pekerjaannya, mempermudah manusia menjalani kehidupan. Enda me ate, enda me eti, ras e pemere Dibata. Eti enda adalah pemere Dibata. Berekenna kepentaren man manusia, i bas otak manusia e iberekenna kepentaren guna menciptakan alat-alat teknologi enda, seh maka banci sipakeken alat teknologi guna mempermudah kita bekerja. Informasi lebih cepat, cara kerja lebih cepat, mendapatkan tugas erdahin pe banci jenari, ras arah online kita banci mereken pengajaren, banci kang kita erbinaga, mereken informasi, banyak hal si banci siidah arah eti enda. Tapi ingat, semua ini adalah pemberian Allah, pemere Dibata. Alu bage, sikawitken enda ku bas bahan PJJ-nta ndai, ku bas bahan kuan-kuanen ndai. Maka pakeken eti guna nehken kepentaren kerjasama, membuka jejaring bagi semut ndai kerjasama dengan baik, kerja keras, arah IT enda kita semakin banyak pekerjaan yang bisa kita kerjakan, dengan semakin cepat kita mengerjakannya. Berarti banci kita pakai IT untuk lebih kerja keras lagi. Tapi tetap hidup mau rendah hati bahwa semuanya ini pemberian Tuhan. Alu bage IT dipergunakan untuk kemuliaan Tuhan. Arah IT kita banci hidup berbagi dengan orang lain, berbagi pengetahuan, berbagi pengalaman, berbagi pekerjaan, sharing pelayanan dari IT, semuanya bisa. Bahkan berbagi firman Tuhan arah IT. E maka pengarapen kal kita, maka pengajaren Guru Hikmat erlajar man perkis nina ndai, semangat kerjanya, janah arah IT kita banci mewujudkan kerja nyata kita. Bage me perpulungen si kelengi Tuhan, jauhkanlah pengajaren kalak jahat. Jauhkanlah orang-orang jahat, misalnya kata-kata hoax, arah IT, jangan sebarkan perbual-perbual. Ula kataken si la tuhu arah IT. Janah arah IT jangan melakukan kejahatan. Mungkin mengirim-ngirim berita yang jahat atau berjudi melalui IT, atau melakukan hal-hal yang tidak benar, mengirim-ngirim foto-foto si la payo arah IT. Hindari pengajaran orang jahat. Tetaplah belajar menjadi kalak pentar. Ras inget, kepentarenta e kerina rehna i bas Dibata nari. IT juga datangnya dari Tuhan. Ngatakenca semuanya kita pertanggungjawabkan guna kemuliaan Tuhan. Pakailah IT guna si mehuli. Bujur.